Bueno, mi nombre es Laura Marcela Fernández Prada, soy estudiante de fonoaudiología y mi tema de investigación es el efecto de tratamientos en niños con tartamudez. La descripción del problema es que hay algunos niños que tienen problemas con ciertos sonidos o ciertas palabras. Por ejemplo, hay niños que tienen sigmatismo, que es un problema en la pronunciación. Pronunciar un sonido que parece que es la letra Z cuando quieren pronunciar algunos sonidos que es con la letra S o C. Hay otros niños que tienen problemas para pronunciar las palabras con la letra R. Pueden haber una interrupción del flujo del habla. Una interrupción se conoce como disfluencia. El terapeuta te puede mandar ejercicios para que los hagas en casa. Al practicarlos tanto en las sesiones como en casa mejorarás tu habilidad y te ayudará a hablar mejor en el día a día. Mi tipo de investigación es una investigación formal, ya que el efecto del tratamiento en niños con tartamudez es 100% verificada, ya que se sabe que al tener ese tratamiento, con el pasar del tiempo, va a tener un mayor cambio en la vida cotidiana y así puede relacionarse normalmente con las demás personas, y que con el pasar del tiempo para la persona solamente va a ser un recuerdo, ya que con el tratamiento indicado la persona va a poder hablar con fluidez y relacionarse mucho más que antes. Hola, buenas. Yo soy Javier Andrés Araujo Neira y voy a hablarles sobre las infecciones de oído, entre ellas la más común, la otitis. La otitis es una inflamación del oído causada generalmente por una infección del tipo más común de esta afectación se denomina otitis media, que es provocada por la inflamación del oído medio en el que se encuentra en la parte posterior del tímpano. La otitis media es la enfermedad más común en la infancia, sobre todo en menores de 3 años. Algunos tipos de otitis son la aguda, que es una enfermedad infectocontagiosa que afecta el aparato respiratorio. La subaguda se caracteriza por la presencia de exudado líquido que se sale del conducto donde se encuentra contenido. La crónica se divide a su vez en dos. Síntomas de la otitis. Los más comunes son dolor en el oído, fiebres, otorrea, vértigo y en muy poca frecuencia parálisis facial. La otitis media afecta a todos los grupos de edad, pero más frecuente en el periodo comprendido entre los 0 y 7 años. Algunas de las prevenciones más recomendadas por los médicos es lavarse las manos con frecuencia. En el caso de los niños, vacunárseles cuando procede y sobre todo no abusar de los antibióticos, ya que se puede generar una resistencia a ellos que impida su efectividad. Mi nombre es Nazali Luciaza Vergara, curso segundo semestre de fonoaudiología y voy a hablar sobre el ruido del viento y su peligro en la audición de los motociclistas. El ruido del viento es otra amenaza potencial para los oídos de los motociclistas. Una hora a una velocidad de autopista sin protectores para los oídos puede causar pérdida de audición permanente. Un estudio del OSHA puso de manifiesto que conducir una moto a 60 km por hora con un casco abierto y sin protectores auditivos produce un nivel de ruido ambiental de 75 a 90 decibeles, lo que equivaldría a utilizar un soplador de hojas o un cortacésped. A 100 km por hora, el nivel de sonido oscila entre 103 decibeles y 116 decibeles. A estos niveles de velocidad en autopistas sin protectores de audición se debería limitar la conducción a menor de 15 minutos. El casco le protege contra los golpes e incluso los accidentes, pero no le aísla por completo del ruido exterior. Varios estudios indican que la reducción del ruido máxima de llevar casco oscila entre los 3 y 5 decibeles.
económico juego de tapones para los oídos reduce la exposición a ruidos entre 35 decibeles, lo que le permite conducir su moto durante todo el día sin que la audición sufra daños. Debería haber un método en el que los cascos incluyan un sistema que proteja la salud auditiva de los motociclistas. Desde mi punto de vista, como estudiante de fonoaudiología y pertenecer en el área de la salud, siempre se debe buscar maneras de prevenir pérdidas auditivas y en el caso de las motos, se expone mucho nuestra salud, concretamente a nivel de la audición. Además del viento está el ruido del motor y otros medios de transporte que se van a encontrar constantemente. De esta manera, si se pudiera buscar un método experimental en el que no solo fuera opción para los motociclistas usar un par de tapones, sino que por medio del casco ya viniera integrado un tipo de protector auditivo que permita que los decibeles no se alteren a medida que la velocidad en la motocicleta aumente. Así, además de usar el casco para prevenir posibles accidentes físicos, se podría prevenir una sordera o daño permanente de la audición, sobre todo que hay personas que trabajan con este medio de transporte por todo el día o toda la noche. El modelo de investigación que utilizaría sería formativa, ya que de esta manera se podría concientizar, investigar y profundizar de un tema investigativo para llegar a una posible solución. Además de esto, sería muy apropiado para los estudiosos del área auditiva y sería un desarrollo en técnicas que tienen que ver en esta área en específico, llevando a cabo un aprendizaje continuo. Muchas gracias.